Una de las piezas es las 4 estaciones, es como que algo que ya no tiene sentido hoy día con el cambio climático y todo eso. Entonces he intentado hacer algo bastante caótico. María Teresa de Borbón, pobre chica, llevó una vida bastante triste por lo que leí. Quizá este es el cuadro más abstracto que hice, así como los otros tienen un concepto. Deformar todo el resultado que había montado previamente para que diese ese aspecto así un poco caótico de lo que es el clima hoy en día y cómo se representaba hace muchos años. Utilizando técnicas no solo de edición, de montaje, sino también con síntesis granular y otras cosas más extrañas. Intenté crear una atmósfera triste, solitaria y añadirle unas notitas de piano. Hola, me llamo Jaume Duque, soy diseñador de sonido. Hola, soy Xavier Souto, técnico de sonido directo, montador y diseñador de sonido. Y estoy en SACO. Estoy aquí en la 8ª edición de SACO para presentar mi trabajo en el sonido del arte. Las piezas que he realizado para el sonido del arte, se trata de ilustrar con sonido unos cuadros del Museo de Bellas Artes.